Ha ubona munsangaza. Ha muri masanu merere bona abagala n'abalenzi. Kodi mwayembere radio ki? Abasoga. Mwayembere busoga wanu. Omaseko ni avokozi. Ekyevuluto kyaweire. Amubere mu kidinganiza y'abasambira akajiko okufuna sente lwaki tumunsabira ku. Okuwangala nja kuwangala kasita munsabira zena nakuba nti ekigamagana ku bya Bembi ndakuyuwa wo mubiri tini kyo flower galo kambuze silikoni avokozi Abembi babere timulira kitofu gemubere muliranga gemukomba wanene mubivulo ebisinga mube mwembera bwerere ayo bona busoga wanu yabawere sente mwena muli masanu omamento nira sempa yokuwere mutwalo iye mama abana takugana atakupa kusente chokuba ntolo amazo okusasula sente wadigire wadigemesa wa mukazi amento ne yasikoni mye kansabe kuono iwa mulenzi mpayo were 15 iba na Bembi temuli kwenda kunkoba ndikati abakazi na babategerere waka akale mwekamba veko wa magazampa amazima gali ntingana iwa mulimu mukuluga zampa iwe ni mpayo kuwerebwa nkumina donka njire mwawo mukuluga zampa nga werabira era weno oli kunkoba mbu biva muntu uyo ebiche biva muntu uyo nze mujja mwansobera chendidi era mwime mu Bembi wano wali wabanenda Prince Isaac katonenda ekitufuba nzalawa soko nkobere abali amere bali otiki Prince Isaac soko olindovuma abantu emidindiri okindi bulunyi mentonire asubwana kugwamu iwotyo ate wafande kadabadango wanyiko mukono bairoko bakiye okusima musimye ayolowoza bibere byangu wama bibere bizibu kuba bibere mu buchayi bibere bizimu kubanga bibere mu buchayi anti olwensonga mbolo ko imwe tiba batakuposta ate batakubalere kati abantu balowoza mbwe tumuyembe era timusasulwe ayi katumwe asaswirwa mumpegwa ku sente kubanga mulimu Abembi abamazewo sente nga wazira weri nusu 5 nga mukulu Jobless wakaliwo ku sente weri 5 Jobless tonvuma katiko kubanga mubika byobutiko birimu ebika bingi onvumye ekitiko kya kinulya oba onvumye katiko ki akale kamba akaisonkera oti wabi ye weize dio gubagaine wasanirenga mu bityoni tonvuma mbundi sadai kulunkuze mu myaka nze ninzi yabasambira diru masolo kubanga mune ababa wa sente mwabembi mune nze nsolo okukomya olugambo lwange na demo kubanga ndekelo okulusasanya singa tyakola lugambo nguli mwandifunye sente iwanko Dennis ndikubuza mwandifunye sente akomya olugambo iwanko Dennis oli kubanya okukomya olugambo Uncle Dennis tonvuma inganga tidi mwegese mune mulikwenda kunvuma mulikundogeza nokundogeza bono buduni bwebungire ni muliso weyaza idonfuwe ku muliso buli wali safu werera lirye ekyo kyakimana ali kamba ko berenti zena tikaira mu bayamba mentonira sitini chiwama iwe mentonira zativunyo olugwa kiye we blazalu ni woningirira wamani muzolefu blazalu ni weno nviremo ni wali kunkoba nti mboneka nkali kwebye waife woningirira nze emizimu jinge mangaku yewe muna bayoli jango gegetukana yetu kuyambe kiwe munsoni wokuita banange kenga baituka yumuna baivani waneno tola wano bwenzibu ogeya mweno bwenzi wena bakugeya iwe kafero wabusoga nani gwenga yiyo bwenzi timumala ku mirembe nzi wano ndi kwenda bwa sente Christmas inetuse onetegereza kukirwa kimumala ku mirembe Bwempuniza dese manfuka chindi ntia ye shia Muchala Frida tonvumya oti pusi kubanga nzolwa lelo nine biri kunuma anti mwenzo kimana imwe timwidibwavu buli kunuma Oma mzee malagala kati nze nkole ntya kati mwana muli kudigida muli na sente kati nzobwavu buli kunuma kati mzee malagala ekivumya blood fucking kikiye mzee malagala tika myaka jonze tonkoteza kitwe koto zanye kitwe